tervise teemadega ka jätkame tegelikult hästi erakordse tervise uudisega. Nimelt Kalev Spa treening nimekirja on lisandunud Eestis täiesti uus ainulaadne treening Gymstick. Mis treening see selline on? Gymstick on Soomes välja töötatud funktsionaalne lihastreening, mis on üle kogu maailma päris palju populaarsust saavutanud, aga Eestis on see treening esmakordselt rühmatreeningu kujul ja Kalev Spa ongi see spordiklubi, kus saab seda proovida. Gymstick on väga tõhus treeningvahend. Ta ei lase harjutusi valesti sooritada. Ta on hästi turvaline. Gymstick on erineva raskusega, nii et iga treenija saab valida endale sobiva raskuse. Ja see tähendab seda, et ühes tunnis võivad käia nii päris algajad treenijad kui ka edasi jõudnud sportlased. Nii mehed kui naised, noored kui vanemad treenijad. Põhimõtteliselt on ta natukene sarnane bodypumpiga lihas vastupidavustreening. Just, võib tõmmata väikseid paraleele, aga ta on palju funktsionaalsem. Kuna iga harjutuse juures töötavad kaasa kõik suuremad lihasgrupid. Et tunne, mis selles treenis tekib, on hoopis teistsugune kui bodypumpis. No, kõik, kellel nüüd huvi on selle treeningu vastu ja loomulikult ka teiste Kalev Spa tegemiste vastu, võivad uudistama tulla juba varsti Kalev Spa tervise nädalale. Just nii. Me alustame seda hooaega suurejoonelise kliendinädalaga, mis toimub 10-16 septembrini. Iga päev on meil erinevad teemapäevad. Kõik see info on väljas meie kodulehe küljel, aga näiteks kolmapäev on tantsupäev, neljapäev on body ja mind päev, mis tähendab siis seda, et igal teemal on vastava sisulised treeningud ja muud huvitavad. Selle nädala kulminatsioon on laupäev õhtul, kui meil on öötreening, bodypump ja V-videodisko siin samas suures basseinis. Ja peale diskot me ootame kõiki pühapäeval suurele perepäevale, kus leiavad tegevust nii beebid kui natuke lapsed kui ka täiskasvanud. Ja kui tihti peale on nii, et uued treeningud lähevad kulutulena absoluutselt kõikidesse Eesti spordiklubidesse, siis Gymstick on ju ainult siin Kalev Spas. Just. Sellest nädalast on ta meie tunniplaanis ja praegu on ta ainult meie spordiklubis, nii et tulge Kalev Spasse tundi proovima.